Maisak pa quarantine dabang nnan gaw gap nga ai laman quarantine hkam la na masha shawoi na zawn hkap la ai lam hpe gan jahkring tawn ai re. Ginjaw COVID-19 ana zinli makawm ninghkap komiti a matsun ai hte maren quarantine dabang ni hpe gram lajang ai hte dabang nnan bai gaw gap nga ai majaw quarantine rawng na masha hkap la ai lam garai n lu galaw ai nga nna, Maisak pa quarantine dabang up salang kaba Lasang Brang Seng ya na zawn tsun ai. Ndai hte maren quarantine dabang e shang wa na masha ni gaw daw daw hkra nga, dai ni man hten dai gaw, gaw gap ai bungli ni, gaw jat ai shara ni naw daw ai re majaw, n lu shawn la lam ni nga, dai ni anhte ten gaw anhte, ndai ni na, woi lang jaw gumhkum ni hpe gam galai ni nga majaw, quarantine de n lu shawn la lam ni naw nga. Quarantine rawng na masha bai hkap la wa ai aten hta mung, tinang nga ai hpyen yen dabang komiti, mare lawk komiti ni a madi shadaw laika ni hte ginjaw COVID-19 ana zinli makawm ninghkap komiti rung de mying jahpan shawng bang nna shang wa mai ai lam matsun wa ai hta, mying jahpan rawng ai ni hpe sha quarantine dabang hta hkap la na re lam dabang up matut tsun ai. Quarantine dabang kaw shang na matu gaw, anhte ginjaw COVID-19 ana zinli ninghkap komiti a matsun hte maren, anhte ginra madu ni ndai, anhte a ginra kata na mungshawa ni hpe sha jashawn la ai nga. Dai mungshawa ni hpe jashawn la na matu gaw, anhte a dabang rai yang, hpyen yen dabang rai yang, lawk salang ni a madi shadaw hte, ndai mare buga rai yang gaw, mare komiti a madi shadaw hte anhte ginjaw COVID-19 ana zinli ninghkap komiti rung de bang nna, ntsa ntsa ngu na matsun wa hte maren shanhte hkap la ai hpe sha anhte jashawn la lam nga ai. Ya gaw gap nga ai dabang nnan ni ngut kre wa ai hte rau, ginjaw ginra de shang wa ra na mungshawa ni hpe quarantine hkap la na rai nna, ya ten gun rai htinglet dabang kaw ginjaw ginra kata de shang wa na masha marai 100 jan nga ai lam chye lu ai.